Баршаңызға сәлем, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін мен сіздерді iCook блендерімен таныстырамын. Егер де сіз дәмді дақылдардан табиғи таза, глютенсіз ұн дайындағыңыз келсе, iCook блендері көмектеседі. iCook блендері денсаулыққа пайдалы және дәмді тағамдарды даярлаудағы сіздің көмекшіңіз бола алады. Тағамдарды ойдан шығарып, яғни қолжетімді өнімдерден әзірлеу өте жеңіл болады. Ас әзірлеуде эксперимент жасап және танымал өнімдерді бір-бірімен әдеттегіден өзге әдіспен үйлестірудің арқасында олардың дәмін қайтадан ашып отыруға мүмкіндік береді. Жиынтығына кіретін арнайы қақпағы смузи немесе коктейльді өзіңізбен бірге алып жүруге мүмкіндік береді. Кез келген ас үйде барынша аз орын алады. Жемістерді, көкөністерді, жаңғақтарды және бөлінген мұзды күшті моторы мен тоттанбайтын болаттан жасалған өткір пышақтарының арқасында лезде ұсатады. Ертеңгілік астың немесе жүрек жолға балудың мінсіз шешімі. Басытқылар санаулы минутта дайын болады. Жеміс көкөністерді лезде ұсату олардың пайдасын барынша сақтап қалуға мүмкіндік береді. Жолға смузи немесе суық сусындар, коктейльдер әзірлеу үшін керемет құрал. Сондай-ақ көжелерге немесе тұздықтарға арнап көп мөлшердегі құрамдас өнімдерді араластыру үшін жақсы келеді. Бүйір жағында ең жоғарғы толтыру белгісі бар. Сондықтан барлық құрамдас өнімдер мінсіз түрде араласатын болады. Блендер ас үйдің ішінен аз орын ғана алады. Қолданғанға өте жеңіл, әрі тез жуылады. Өнімнің құрамын сол қалпы ұстап тұрады. Блендер сок, смузи, коктейльдер, пюре, соус, кофе, тағы басқа керекті заттарды жасауға өте ыңғайлы. iCook блендері денсаулыққа пайдалы және дәмді тағамдарды даярлаудағы сіздің көмекшіңіз бола алады. Алдағы уақытта блендермен әртүрлі рецепттермен бөлісемін.